Ase mwancho muregeri ase roboti ronde ya mate ya bari bane babwateranetiwe neriraba ime kenyorogie chinche kegotoka ase wodi ya Kiabo nyoru ensemo ya bunge ya Borobo county ya Nyamira nigo bagandire serikali ebabwatesi erio koene kiankoene bare abancho babasencherere ngia bagokwana ase skuru ya chinche nigo bono baereire buna nigo abancho babo banyarete koba bakorara abwase bono baburirie serikali ya county ya Nyamira nabo abarai ao banyara koba bagwesona negati erio koba konya ichinke echo chinyara koba chikoene kia emerobiri ya basenchera ere engia abangwana baganda bachikorusiriro bali ange ngoro imilio mwere bachikokore ngore baye kuchibese chabo one kareka sana nane ali abangwana abo mo basoete ime babere ayo mariro bali bagatebaniria aswekire batete korume ayo arakati achikorusichindo chirime nali abwatete oli achikotira likabwaterani oli achikorusichindo atachete komoka korunze eke chinsa marogo babona tete korusi umongwana tande kusuguriko yolense nero tikale tororo bakabwata bakabeko turagite no mutwe kabatirimbo bakanse arakati bandate kurusiro betro gite kabere ensemo nali ake gabakirite libata yikunya ko anye kusukiriro bana pamuikere liro baliga magusopuri kamagwata likabwata niguchime aba batatu aso etime ona nje no mwaka bweriga serikali yangu anje tokonye sumame ya matangaya esa botine chi family chi kera abangwana abatiketa abana abo bara ni bani ngwerere eba support bakabakole gisukuru echo ebale kule maya lenge 3 feet by 14 a depth ya 25 feet. Now request the national government and the county government. Batokonyera chi family cha abana bali batigara abayibuli bali ko balinda batayo. Nali gusaba ngebario yabantaba. Ikere yabere bunenkoba. Naende yabeta se institution ye chinche. Totwale ntokoroka mass service. Abanda barusiguli tukelimo bare twa chinche abayibuli barona abana basabiru bakaruwe misa nyambire chabyale ngo biragereriwe bamanya ko bwichinso babaye niwe through the county government and the national government. Nabayabete igo tiga serikali etokonye etobwatisia abana abanta basirete barete bakaga igegeti tobarigereria aso bwamo egera bagende bae niwe tiga serikali ase imekara banta mbamaite gosengo cha gukuba tumurigeria egatia barai ao nigo bagendrete gwesokia na kuria ira yo guchekurwa obokonyo yo bwango gano yo kurie kero kyo jumba sense mu bunge ya Borabo Ben Momanyi oyo rire ira yo guchekubwata sia chinke echo chonsi inye ikwene kyankoene chire abancho